Sawanging ngarsa. Rantakih kebon Pentang kanan kiri. Wit wali. Puput. Paksa ngibek, ngibek, ngibek tangkuan Wasundari. Matur kekang korih Hyang Birawi. Ngarsa siti Hyang Kemari mantra, mantra ijo-ijo. Tutur-tutur mapuja budining lir. Walah. Wah. Héh. Cek kija, cek kipekang. Kija, cek kipekang teka jeg pragat liang. Kija ja bakal sedih, nicen ja tolih para panjaké. Teka ja krasa sing telah-telah. Ipun nyatuang buat kemelakang jagaté dini di jagat Singosari. Raris wéntené titiang iriki ring jagat Singosari. Kadi mangkin ngiring sapamargan Ida, sugra kapit pakulun. Sumangdené titiang nénten kacakra antuk bawan Ida. Tur maning palasangga purun titiang nglakonaken sang sané sampun amor ring acintya nunas nugra, nunas nugra. Kawéntenan raris titiang sané mangkin mamarah, mamekul, nyat pada ngiring sapamargan Ida, sugra. Ida Dalem Rangga Rajasa Amurwa Bumi pinaka tedung jagat iriki ring jagat Singosari. Yén baosang raris parindikan Ida, kawidadan Ida, kapradnyanan Ida, nabdabang nitenin kawéntenan para panjaka. Beh. Dija malih rerehang saih, dija buin puri sing ada ngidang nyamén pada buat kawidadan Ida ngénterang jagat iriki. Napiké sané makawinang? Duaning sami saluwiring aji sastra nyungsuk ngrangsuk ring anggem sariran Ida. Panca setiti dharma wing parabu, asta barata, tri parama arta, asih punia kalawaning bakti. Nika sing kane makawinang. Singa raksing alas-alas, raksing singa. Pada lantas singa sane mangkin kaucap iwang kaeng. Pinaka ratuning alas, sangkaning wenten adawe ya i alas ane ngemang ya uler. Ane nyaga ya itu di alas, ane ngemang ya tongos idup. Wenten ane sane mangkin alase kaucap tenget, kaucap angker. Sangkaning wenten i wimacan ane ngraksa alase, joane mawinang lantas sing ada bani manusa ngawag celapat-celapat apa buin lantas lakar ngidang ngebah endik-endik ngawag-ngawag nguug alase. Ika sane makawinang. Pikantenan tunggil. Sang pemimpin kapining panjak. Kinten telebang iriki mawinang kerta raharja kawéntenan para panjak, panjak bakti, Ida raris sueca kapining panjake, nika sane makawinang mawastu ngaweliang. Paijepane dewek adewa dini nyeraka ngiring sapamargan Ida. Rot! Jawab! Jawab dewek kita. Cilakar tuna sayaga dah. Pang sing sangkaning beli, sangkaning cai ngawin let harus kami bawa nih, Dut. Ya, merasa. Gending masih bungut ya. Sang pangurukin. Ngawak sarwa. Sabda mengcut. Oleh. Wawak sanganan. Cut! Man, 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 kéngkén, kéngkén, beli, beli bagus anak, beli. Tolih, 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 tolih. Déwa Ratu, Déwa Ratu, woi. Tejan, tejan jagat Singosari té. Wah, yén raos sang pamekasé jagat té dini di Singosari. Ya kadi rasa ngalih sebet. Dija iraga bakal ngalihang ané madan sebet. Wih. Delem jeka ngantasé, bah, pakedét pakenyung para panjaké jak makejang. Para panjaké sepelayan. Wih, no. Lakoni gawéné apa soang-soang. Nyalaning swadarmané makejang. Ri sesukat laris Betaran Beli kelawaning Betaran Ji. Madeg nada di jagat Singosari to. Kabéh kantasé watek. Parami, Begawan Cepuri, para patih kumatih, manca mengawa makejang, cuning awining ngantas keagung puri Singosari, sing ada wani nyamén pacang to. Nah, bener kok munyin beli né to. Apa? Ngawan pada. Sabda, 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 sabda. Aduh. Gedé bayun sia. Aluh mica ké maman sia. Ah. Déwa Ratu, Cot. Wah, Déwa Ratu, beli, beli. Buka raos mara sing kéto. Man, man, kéngkén. Yén dlegdeg, dlegdeg ngajar sing kéto. Man, kéngkén. Jek. Kadi rasa ngalih tongos jelék, ngalih jelék dini di jagat Singosari sing ada. Dija alih ané madan jelék sing kéto. Dija alih ané madan gumi apa adané usak sing ada. Sing ada gumi ané jelék raos sama dini di Singosari. Cirin, cipnan jagaté ané luwung, ané melah, ané kerta. Apa tawang ci? Men apa cinan diri jagaté? Yén raos sama melah jagaté, apa ceciréné sing kéto? Cara jani lantasé dolé ki to. Ada pengangon makejang. Ada nak makecarik, makejang kecarik. Sing ada nak saling pacok magarang yéh ditu di kéné. Di Punglan. Sing jumah ci ada jelema apa dah, oh, petani. Oh, sing ada. Saling pacok, anu, sing ada, tuh, ada tiga gumi sing kerta. Ditu cinan gumi sing kerta, sing kéto. Oh, para pengangon meri apa? Wih. Ngelebang meli 50. Lebang meri 50 bisa 60 mulih. Ah. Terus sing kerta adané to. Terus sing kerta adané. Sing kerta iya dong nduk kéto. Yén awak. Lebang meli 50. Sanja mulih meli tilah 50. Tilah buka 50 mulih. Apa adan mulih ngelebang kambing. Sing orin mulih kambing bisa mulih di diano. Oh, kéto. Cirin gumi kerta, yén ciri gumi sing kerta, yén ciri gumi usak. Yén raos lébang meri 50 tuah 15 mulih to, ya contoh. Kemudian bisa kéto. Mun paling ké bisa gawa layak pasangan kena apa? Bang orang lawar blék. Ada lawar blék. Man lawar blék né. Iya, sing lawar blék. Kéto nyén tawang ki. Kéto nyén sing. Ampun muwéné lantas muka jani prasida lantas Ida Déwagung. Nguasa-nguasi dini di Jawa Wétan. Sida lantas Sang Ida jani pinaka tedung jagat dini di Jawa, apa ada di Jawa lawa sanga. Maparidabdab lantas Sang Ida sing Ida tut. Man, man, man. Pangawé sukertaning jagat. Ayu pamargan Ida luung pamarimargan Ida kéné berarti lantas jagat. Sing Ida. Tan bina ya punyan apa ada punyan bingin. Iya. Yén melah dadi punyan bingin bakal sida bakal dadi pesayung. Kéwala yén pelih, wih. Makejang panjaké apa adané ngaba madik, ngaba sénsor, nektek ya bongkol bingin pang sida bah, itu ya tugas. Oh, gitu. Kéwala jani tugas iraga apa? Yén gumi suba kerta, iraga tugasé ngrajeg, ngajeg. Ané madan ngrajeg jani, iraga harus bisa médang apa dan yang mana yang biasa, mana yang benar. Oh, cén ané biasa, raos kén ané bener, pang kena jani sing. Uli kénkén ja pang sida pan membiasakan yang benar. Oh, pang. Yo membenarkan yang biasa. Oh, ngelén artiné. Lén artiné. Yén ci membiasakan yang benar, kénkén sastra uling pidané, kénkén tami uling apa adané sastra agama, kénkén dasar agama, to patut laksana. Udah, ané patut laksana. Ah, to membiasakan yang benar. Yén membenarkan yang biasa, to. Man. Keliru menurut beli. Oh, yén membenarkan apa adané, membenarkan yang biasa to, lén. Pacuk cara jani lantas jamané karaos maju makejang lantas. Mara ngelah kabedik majorjor mayadnya. Yo nyidang nampah céléng besek. Ya, itu dua. Dua. Yo nyidang nampah céléng lima, iraga 10. 10. Oh. 15, lain nampah céléng. Hah? Cuma madan majorjor. Pang sing agama anggona kontestasi do mara marasa win ngelah. Timpal ngene sing ngelah kiak-kiak nutun. Niatnya magedé-gedén ulian berdasar ban utang kan pocol. Pang sing pocol ya gitu. Oh, pang sing jani lantas kontestasi kan biasa jani gitu. Ngenah kéné, bah, cak pekejar ya jauh gemetar. Wani pusing. Kaya LPD sidang. Pang dok itu. Nah, ya. Nunjang to bakat lantang. Pamekasné jani tut. Mapan, kéné ada guminé buka jani. Paling melah, mapan ada. Paos saman Ida pacang gayat tedun. Ah, nureksin kawéntenan jagat. Jaga pacang nureksin ka désa para désa. Désa para désa jalan. Kénkén mirib ada panjang désa. Nah, jalan laut. Ah, tangkilin, tangkilin Ida, Tut. Nderang pacang ni menodya kekayun Ratu Mas Manik. Oh, inggih kala tu, Ratu Betara sesuunan titiang Palungguh Talok. Pidaging durus, pidaging durus sandang tedunin, tedunin titiang Ratu. Yén rasa yang lén sinan jagat, lén sinan. Yén suba lantas itu salah jagat, jaga pacang tut, jelas pada pacang. Ya. Yo, yén dipati-pati lepas, ha? Asing maos, ane cutet ngiring. Do nyén tunus wakté siaga, do nyén tunus. Jalan. Aliang iban cidegak tongos, hop. Luar biasa. Sira sang nateng waning kedatuan. Iya, Dek. Muel kadi Sang Hyang Wisnu. Atma kejalan. Mapelemaken mari kanang jagat raya. Inggih sayuwakti, sayuwakti. Sampun rani sida kalungguh Ratu Metuan. Yén nirgamayang titiang luwih padilinggih Ida Sang Hyang. Oh, kung pangaksamaning ulit. Ri Paduka Hyang Mami. Inggih. Paksi sembah, pangabaktin titiang, majeng ring linggih Ida Betara Sang Hyang Widi. Mapan, mapan riwus ingsun, panglaraken salining ongkara mantra. Ya, kuasa punika taler. Sembah pangabaktin titiang katur majeng ring linggih Ida Betara sané sampun sida pemur ring aditya. Weraya, weraya suralayam sida yogiswara. Dumugi sami para panjak nemu, nemu sané kuasa rahayu. Terus, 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 arah. Oke, ya. Agung carakan kumatur wangsanak kuinganika. Nah, Paman, Paman parekan aja nih, Paman aja. Aduh. Oh, inggih, titiang, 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 titiang. Enak kaya wake kinake pada kawin. Nah, ketut dilampah ingsun mipraya lumaksana carake. Né jani lautang, lautang Paman ajak aduh, Tut. Pajalanan, inggih, Ratu. Yén kadi sapunika wangiang titiang, jago ngiring sapunika. Nggih, terus, terus. Sugro, sugro titiang, Ratu. Ratu. Iki kali sapa margane dong? Tut, tut, sayaga kadi baos iki. Yo, yen beli sayaga. Pangada lantasan sina bakti iki, yo. Wah, inggih mamitang lugra titiang Ratu, Ratu Betara Dalem. Dados janjang jangel kadi sapamargan Palungguh Ratu. Menawi ta wénten tel pawecana sané mabuat durus, durus. Sapa titiang pawecana Ratu? Nah, samangkana pangastawan nira. Lawan Tribuana nuwi jagat. Sira. Paman pun nganiga. Oh, inggih, sugra titiang. Nah, Paman. Paman pada kena ajak anu. Mapan ri sampun sida aji madeg nada ing kéné marikanang jagat Singosari Carada. Tunah Paman suba masih nawang. Patutné aji buka jani sida lantas dadi ngisiang gumi dini raos di Singosari, Paman. Mapan caraga sampun mawirya. Mapan sangkaning tulus idep aji piparaya angingkinaken ikang jagat, angawé kekertaning jagat, mangkana, mangkana pangaptin iya carake. Wah, kéto masih suba, masih Paman nawang. Adané aji ngisiang gumi dini tetujon sing ja ada lén. Mula tuah pacang aé nang ané madan sukertaning jagat, nah, kéto, kéto ja Paman. Kéwala. Sisubané aji lantas madeg nada, amuné suén aji dadi pararatu dini di jagat Singosari, men kénkén para panjaké Paman. Nyak nu bakti kapining aji. Rarah, mamitang lugra titiang Ratu. Yén kamanah antuk titiang, duaning pamargan, paidabdab Ratu sampun manut, matutang sané mawastu becik, mawastu luwih, tan wénten panjaké malih purun tiwal yanggan panggung cobriuna. Apuniki Ratu. Yén kawéntenan di jamuyan titiang nénten tetatah sumik, nak duaning sané mangkin sampun wénten para patih, pautana mantri, nepek tetun, nureksin kawéntenan para panjaké. Minabang di bos-bos prasida tangkil, ledang atuh para patih kasami jaga matur, duaning sampun prasida, menawi napi kawéntenan panjagaté. Lah, Dot. Wah, Déwa Ratu. Inggih, Cik. Makala kok ada rasa cicing di bajingan. Ini pada ada bakal dangkil lah. Langkung, udah, udah. Udah, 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 udah. Bagian. Wénten minabung penangkil ring jamuyan, melungguh, palungguh, teko déwa. Bagian. Tiang jago natas, dina ya pacang nangkil. Terus, terus. Tatas itu, tatas itu. Wah, ini bakal dangkil ini. Wah, yang bersurya. Wah, oke, ya. Hei. Wah. Sugra, palungguh Gusti. Lumiring tingalira Paman Patih wau prapti. Lah pamirik kalungguh kaparek lawan maniriki. Suwé ngati-ngati wayun baying wemangguh pakéwuh. Triat! Sok yang kira-kira nepet kamu tangkil ini. Hot, kayak macam. Singgah. Singgah inganika pakulun Déwa Parama. Waduh, jatinan. Waduh, jatinan. Yaya niki sira Rakryan Patih. Apa ketangkil lawan sira nganika? Hurry up! Oh! Minab wénten tel pawecana mabuat katiba ring sikian titiang, durus baosang-baosang Ratu. Ari wau mangkana wus kareng saturan dirang sira patih. Wontian modal sira Sang Narada sira. Paman, Paman Patih anake buka Paman. Sing jadul lén né bakal satuang gelah, sing jadul lén né lakar baosang gelah tekening Paman. Mapan. Wau di busan gelah suba maan magenu rasa lawan paricaraka makarawa. Nah, pamekas sing ada we lantas ngajeng. Dadi para ratu dini di jagat Singosari, nyatuang yén gelah buat kemelakan gumi, kekertaning gumi, kerahayuan gumi, kéwala gelah sing nawang, kénkén para panjakane di betene sing idang, wen gelah nureksin, kénkén nu ya mirip bakti tekening aji Paman. Ori wau mangkana sira rakyana patih pipraya matur kayu mangke. Kemanah antuk titiang pikayunan Palungguh Karatu Bagong. Tahu niki? Waning sampun prasida antuk titiang nyelakin ka désa para désa. Sami para panjake kantun ngantos mangkin kerta rakarya, kantun kairang mangkin mawastu rakayu. Duaning pamargan Ratu sampun patut nelebang sane mawasta dharma. Nika sane mawinan aris kadi mangkin panjake tan purun tiwal, tan purun tiwal Ratu. Banggiang, banggiang. Ampunang Ratu sungsut ring antama dana, titiang jaga nabdaba, titiang jaga nabdaba. Wah, iyan kodi makana jarake ya. Enak. Sumucuk ane para désa. Lho, nyen paman lakar joh dening para panjake, kemu, kemu lautang paman. Aje, pipraya kalungguh kemarikan kedanuan. Inggih. Lurus, lurus, inggih, Ratu banggiang pangapih duwun, jago nyelok ka désa, para désa. Inggih, lurus. Lurus, lurus, palungguh, palungguh. Wah, caraka magerwek. Nggih, titiang, titiang, titiang. Mapan ana pakon sira narendra kang kaya mangkin. Nah, mapan ana detail pawecanan linggih Ida Betara Dalem. Pang prasida galake jani, ben tedun ka désa para désa, pangsekan uling jani, licin pandang asing kerta patut iraga ngwantu. Pang sing raos sang pamimpin iki munyine raos sing ora munyi mengah, kéwala sing tawang kéngkén atune di Kéngkén ngadu di atas meja. Yén sing gaé bakal meseselok gitu. Sing tawang rakyat kéngkén kena apa kéngkén sing tawang. Berangkat bumi maju. Jani paling melah sing itu. Pangcekan tawang. Dane Gusti Patih. Yén sekadi asapunika terus. Lurus, lurus pembantu. Palungguh Gusti, titiang jaga ngiring. Terus. Sigra, sigra. Ya. Wah, boleh, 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 boleh. Ira, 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 ira. Ya, si Puro Diwal, si Dewa Saya. Pemimpin itu, tekening panjang. Ya, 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 panjang, kan, si Dewa Saya. Anu, si Dewa Saya. Anu, si Dewa Saya, kan, sumpah, anu, masuk dari lokin. Bang sekat, ke. Mula apa adane pasuecan pemimpin tetap ini. Ane pantes main, Bang, mah. Ane cukup lah, lah, lah.